fana' no mita a mimanen. Yana sahokadeng. 哦，有还没有谈到的呢，我们继续的来讨论。最后我们上一次讲到的是海棠花，kalosa, masan kiya, kalosaay san, kalosaay. 哦，这个部分。Ato 紫花菜，哦，这个部分，刚刚我们的老师这边有显示一些菜类哈，来，我们看看，在讯息栏里面，我们来看看。 海明老师，你这里可不可以把那个菜名的部分？好的，哦，大家有看到，我是凤尾，凤尾。但是已经来到72个。 那个，所以我们请大家来一起分享。 Singsi. 哎。 Singsi. 哎，好，哎，你好。 Ci Poton kako. Nga'ay ho, salikaka mapolong. 好，谢谢。 Mahemek kako anini a dadaya, ira kina hatiniay a o maan a datengan, o maan a datengan saan. Nawhan, itini i, o niyaro' no mako Kalala. Kalala, hay, hay. Poton ko ngangan ko to no Pangcah. Ci Poton. O Kalala, hay, o Kalala ko niyaro' no mako. Hay. Pakayni to dateng no mita o no misaPangcahay. To itini kiyami haw i. O kako nano mamang. Mitooray kako to akong no mako. Pasifana' cira to dateng to mamakaen. Sa, itini tamiyanan Kalala kiyami haw i. Iray cima kiya, 根自优. Tara milicay to mifangon to niyaro' niyam Kalala. 那时候是整个部落 kiya rakat no nira. Mahan kiya sowal no nira. Iyo, o komaenay to 百草 to kina Kalala kira saw sanay. Nahan, itini misiyakay kami nano i Kalingko, tayni kami malinah, 61年 kami malinah tayni i 桃园. Itiya ho, o cingki no mako, o cingki no niyamay kiyami haw i, iraay ko pasawali, o 台东长滨 taman ta. 还有 o Piyoma, o ali no mako. Hay, o Piyoma. Ira ho ya fa'inay niya safa niya ali no mako i, o maan kiya, o 排湾族, o Pariwan. Pariwan. Hay, hay. Hay. Mikaratihi tamiyanan a masadak. Hay. Ira ho ya cingki no niyamay itini i, 那个马兰的. O, Palangaw. Masadak kami tara i lotok. Mikilim to saka'orip. Hay. Iyo. Manga'ay makaen ko hatiniay ini a dateng sanay cara. Caay kafana', o faki no nira midongec kami haw i. Pasifana'an no niyamay midongec. Ira to i mitangtang to sakalahok. To sa'oway kiya mialaala tiya dateng. Hay. Pakayni to dateng no lotok kiyami haw i. 我是没有问题。 哦。 To pakayni to 野外求生。 Hay. O maca tiya sowal no miso i honi ya 紫菜. Hay. Ano kiyami, o kadawangay, ano niyamay koranan. O kadawangay. Hay, o kadawangay. Ira ho ya halomaynay han no niyamay kami haw i, o mafokilay kako to no Holam to hatiraay a ngangan. Ira ho ya no macaday o halana. Hay. Mangah halana no niyamay. Hay. Kiya hatiraay macaday o halana i. Tengasa o 'akaway no nira kami haw i, o no halana, malimoloay. Patat no halana kami haw i. Ta'angayay ko kacipapahan no nira. Maca to tosa ko papah. Hatiraay. Sa, pakayni i, ira ho ya 山芹菜. No itini i cifa, 或是 nipa'acay, no nipa'acay kami haw. Hay. Oya 山芹菜, caay koya tatahalay ko papah. Macaday to o faw no mita o nipalomaan kami haw i, kamamangay ko papah no nira, ira, itira i 网路 no mako FB kami haw. Ira i mapasadak no mako nipasifana' to wawa. O maan a datengan, o maan a datengan. Hay. Hatiraay, ira i pasifana' no mako to wawa no mako. Hay, kafana'an no mako. Hay. Ira ho ya rorang kami haw. Hay, hay. Kafana' itiya ho ko ya cim niyam itini pasawali to, manga'ay makaen kina rorang saan. Caay kafana' cara. Hay. Sa, yo ira rorang kami haw, tosaay. Malimoloay ko roma. Ya tari'daw sanay kami haw i, ya rorang kami haw i, o riwit han no niyamay kira falo ira. Akaw sisi, akaw, 李老师 haw. Mahan sohoni kiya rorang to no masahiya hananay sosa. Ya malimoloay. Ya malimoloay kami haw, ano, kangan cira manga'ay to makaen kira malimoloay ko falo. Hay. Kira. Hay. Ina raraya'ay. Ya kakaya'ay kami haw i, o riwit. Riwit han kora. Hay, o riwit han koranan. Iraay ko ngangan no pangangan no mato'asay itiya ho to ngangan no dateng. Hay. Maca tira o da'ci. Tira da'ci kami haw i. Roma a hiya o da'ci ara. O so'elinay ngangan kami haw. Da'ci. Hay, o ngangan nina dateng. Hay. Ira ho. Ya, wata ko kira, ano datengan, ano mi komaen tira 野菜 kami haw. 要看季节。 O maan a romi'adan to kasinawan ka, no kasinawan, o maan a dateng. No kacihirangan, o maan a dateng. Hay, hay. O itira to kacihanaan han no mita o Pangcah kami haw i. Hay. O pangangan sa ko mato'asay, fiyoko saan i, kacihanaan kora, kira iranan kami haw i. O tira i toloay folad, o da'ci. Hay, hay. Tiraay. Ira rorang kami haw i, 'ayaw no da'ci a masadak kami haw i, itiraay toloay folad, ira ko pangkiw. Hay. Ya, masadakay ko rorang. Itira i, sabotot ko no rorang a falo. 6月, 6月, 5、6月 嘛。 O rorang kami haw i, caay ka itira i enemay a folad, tiraay toloay folad ira ko pangkiw. 3月, 3月底, ano ranikay fangcal ko romi'ad kami haw, 3月半. Ira to masadak ko rorang, ya riwit. O komaen tira riwit ke, ano miala tira riwit kami haw. Ira tangsolen a mipili' tangasa i loma', ira ya mafitelakay haw to mamang kami haw. Hay. Ya falo ira kami haw i. Caay kafangcal kaenen kiya hatiraay. Hay, hay, hay. O rorang kami haw ya papah no nira tiya ko ngalay. Nanang kiyami, pasamolen to comoli a mitangtang. Ariya, ano ya falo no nira, tiya riwit. Hay. Fangcalay kira kaenan. Patatekotekoan ko mamaan a misafel kiyami haw. Hay. Kaso'ay kaenan. Sami. Ngalawan pakakoroten, pakakoroten. Okay. O, hay, kira. Hay, solinga. Ano omen ya singsi aca maemin, ano ira ko sito, ko kamangay kiyami haw, ano 野外求生 asa kiyami haw. Hay. Awaay ko kafokilan mako pakayni itini i lotok. To saka'orip. Itiya ho, nano caay ka komaen ko icowacowaay tira wasafi ano niyamay. 哎，李老师，李老师，你好，老师。 Hay. Kada miaray kako to kaini no miso. Nanay, ano ira kira ko romi'ad no miso. Nanay ira kita a mainiini. Mikerid kiso a tayra i lotok. Sifana' kami to. Tayra pakayni to, mateng no Pangcah. Hay. Malalem mafana' ko wawa sa no mita, o sanay no mako matini. Aray han ako. Aray honi haw i, ira kita sowal ko pakayra tira 紫菜 hananay kiyami haw. Kadawangay han haw. Hay. Kadawangay 紫菜. Kadawangay. Hay. Saka, o nana dateng to niyan i, madeng a mala iyo hakiya, o iyo no misahiya to 中药 hakiya. Caka polita ako kira caciyaw so'oni, so'ongay kako. Hay. Haw, pinangan haw. Hay, mahaenay haw. Caka sapinang. Hay. Yana, caka polita ako. Kadawangay hananay haw. Kadawangay hananay matira i. Madeng a mala sapaiyo hakiya. Manga'ayay kira sapaiyo kira hatiraay. Ira, paini ho no wama i kakarayan kitanan kiyami haw. Hay. Manga'ay kira sapaiyo ka, saka sa, caay kafana' kita tira nipaini no wama kitanan tina semot, ano kilang to. Hay. Caay kafana' kita samaanen, samaanen san. Ano pakayni tora 长病毒, ano no aniniay. Hay. Tora, ira i piyas kiyami haw. Hay. No tira tamiyanan kiyami haw. Ira i kiya palipi hananay a semot. Hatiraay kiyami haw. Ano mapiyas to kiyami haw, masadak to ko dingetdinget. Ano tayra kiyami haw, nani i loma'ay, ira loma'ay no tatirengan no mita. Masadak ira iranan kiyami haw, roma ira to ko remeremes. O 'irang han no hiya, maremes to. Hatiraay. Tangtang han i karananom, pacamol han to 那个黑, ya, 黑糖。 Oke, sohoni, ira ko sohoni, ya, pari'ti' sanay a dateng koran, mana datengan koranan, pari'ti'. Caay ko dateng kora. O maan? O semot, o semot. O semot. Hay, hay, hay. Ano masamaan kiyami haw. 那个 ko han to ano no mako itira o 在我们群组. Hay. Hatira a semot. O iyo kina pari'ti' hananay. Hay, pari'ti' hananay a semot. Mamangay ko papahira. Tari'daw sa ka mamang kiya papahira. Hay, hay, hay. O, adihay, pakayni to tira hiya, o 'adidem, nga'ayay ko 'adidem. Ira 'adidem, ira ano lamit no nira, ano ya akaway no nira, o rata, ira papah no nira kiyami haw. Manga'ay ko 'adidem. Hay, han ako, 李老师 haw. Nawhani, hay, ya ko kahapinang no roma a salikaka, ano singsi to haw i. Kona, ira na kadawangay hananay haw i. Patikoen ako matira, kadawangay cecay. Ira na, no mahan kira hiya no miso. Poton sanay kira hay. Caciyaw no miso. Aka, hada, hada. Hay, sapinang ako haw. Hada. Hay. Matengil to. Matengil to. Hay. Hay. Kona kadawangay han ako patikol haw ako tina. Kadawangay hananay a dateng haw. Hay. Ona dateng koniyan i, mihapinang kako a milicay kona 紫菜 i. Itiya ho, o mato'asay mafana'ay tona dateng toniyan haw. Mafana', o hatiraay ko mikaenan niyam ay, o adihay ko makaen no niyam ay a semot no paini no wama, 天然的. Hay, kira. Adihay ko kafana'an no makaenay no niyam ay kalala. Hay, roma saan a mitengil kako, 李老师. Ya, kadawangay hananay i. Ano pakayni itini i 药材 hananay haw. Itini i, madeng ko sapimaan kina. Na, ano, na ininan ini kami haw, na ininan kami haw i, pakayni to takaraw no remas, 或是 o ciadadaay to 肝 hananay kami haw. 癌症 han no ya, hay, ciadadaay to 肝 a tamdaw kami haw, a salikaka. Nga'ayay kira kadawangay. Nga'ayay simanta'an komaen kira kadawangay. Ha, macahiw kita, macahiw kita kami haw, ha. Ika, ano ma'araw i, ala ni ala simanta'an i, simanta' komaen. Nahan, anini, mihan kita misimanta' kami haw i, nengnengen ho ko kira semot, ano mapayo no taw i, caka nga'ay makaen yo, mawarak kita. Miwarakay sato ko. Ay. Misahapinang. Masamaanay kira kako nira, kira 形状 nira, ina kadawangay. Kira kadawangay, yo, tosaay ko hiya no nira. Hay. Ira 种类. Yano o fangcalay a kadawangay kami haw i. Hay. Makangangay itira i la'eno, 会那个紫色。 哦。 Hatiraay ko kiya fangcalay. O roma a kadawangay kami haw i, lantaw sanay kira papah no nira. Oh. Saka, ano itini i fanglay ato kadawangay, caka lecad haw. Fanglay ato, fanglay. Ya fanglay. Caka lecad kira irana, ya 山芹菜 kami haw. Hay. Itira, macaday to tira kasadak no riwit, kira 山芹菜. Oh, hay kira. Ira ofaw. Ofaw, ofaw, kira. Hay, hay, ofaw, ofaw, moraraway kiya caciyaw no mako honi. Ofaw han kira iranan. Ira fanglay sanay. Hay, ira fanglay sanay kami haw i, o, 香菜. Kira fanglay. Hay. Maca tira sapisanga' to tamod a semot itiya ho, adihay tira i masena'ay a sota'. Fanglay han kanan. Fanglay ko akaway ra. Macaday ko kaenen samelay. Kiya fanglay. Tapi pafangsis to titi, ano tomoli, kira fanglay. Awaay to ma'araw hatini kira fanglay ne. Hay. Na, caay ka kaomah to ko omah kami haw i, o lako ano niyam ay ko fonon. Caay to ka kaomah hatini ko fonon kami haw. Awaay to ma'araw ko fanglay hatini. Itiya ho sapisanga' no mato'asay to tamod kira, hatiraay. 马里甘老师，这个怎么拼？这个字怎么拼？ O maan? 那个 fanglay。 Fanglay。 是不是 NG 啊？ FANG。 L。 L, L, L。 Lay。 Fanglay。LA。 对，对，对，对，对。 FALAY。 Patoor ako to sowal ni Poton ni honi haw, pakayni i fanglay hananay. Hay. Sano sowal to nira i honi, caay to ka kaomah ko omah haw. Mapilah no hilong no demak ko fanglay. Ta, mipitira i makoracay a nanom ko fanglay hananay. Ano ca ka korac ko nanom no Itini o kicon kiyami haw, caay ka'orip cingra tiya senasenaan. Ta kasinawan awaay ma'araw sa ko papah nira. Ano 'akaway saan i la'eno no nanom. Mata'elif konini o kasinawan haw. Ta tayra i kacanglahan, cici'im cingra ta masadak cingra. Sa itira i kacanglahan, ta tayra i kaciherangan ko kalengawan nira, tayra i hiya, tayra i laloodan. Kasinawan to haw, awaay to ma'araw. Haw, matalaw cingra to ki'etec. Hatiraay ko fanglay hananay. O sakakaay a sapisanga' no mato'asay to tamod itiya ho. Camol saan o hiya, toya roma a rengos haw, no sapisanga' to tamod. Tiraay ko pakayniay tona fanglay aca haw. Hay, mitengil ho ko 李进兴老师, pakayraay kira fanglay hananay. Ora fanglay haw i, o sapicamol to yana cacomoli ko sapikeling i, ira na pasapafangsis. Ira sacamol to cacomoli, o roma kiyami kora, oya 九层塔 kiya saw koya. O, caay ko 九层塔, caay ko matiraay. O. Saka lecad kira ina sowal so matira kira. Hay, o roma ko 九层塔, o roma ko fanglay. O 九层塔 haw, 'orip sanay tini i ma'icangay a sota' kiyami haw. Manga'ay mapaloma ko hatiraay. Onini fanglay hananay mikinanomay. I senasenaan, makoracay a nanom. Hay. O, caay ka pacefa mengaw haw. Caay pacefa mengaw. Saka, mengaway a nanom. 比较干净一点的水就对了。 Pasowal kako ma'araway no mako kira fanglay itini i kitanan 北部. Ini i Sinciko. I 竹东 那个 mapol tira 那个什么头, ini 竹东. Hay. Misalama kami tiya ira i kiya 植物园 tira. Nano, ano ko. O, adihay kiya fanglay itira, na matama kiya sowal niya salikaka oni, ci 李老师, 李进兴老师。 Hay, ci 李进兴老师. Hay, to, mana'ayay to mangotaay o iray ko sapayo a mengaw kira hatiraay, matalaway kara adadaay. Tingalaway. Kira hatiraay a fanglay. Ano mangalay minanam kiyami haw ini, 新竹从那个什么北埔 la. Hay. Tira 北埔, iray kiya 植物, kiya tira pisalamaan. Taro romakatan maka tira i lotok. Iray tira. Iray tira ma'araw no mako, ta ano masamaan ira ko romi'ad i. Hay, tara kita minanam, masamaan, masamaan. Hay, aray siti. Ta roma sa, ini sa kora milicay. Ora fanglay masamaan i. O madeng o malo sa no itini i tatirengan. Tatirengan no tamdaw hakiya. Aw sakacecay, sakatosa saan i, ona fanglay haw i, o sapisanga' to o tamod kora fanglay hakiya. Hakiya. O sapisanga' to tamod. Hay. O. Ta haw, o sakalahedaw no fanglay 两种, 一个是 tira i mangotaay caay ka olah a ma'orip, 一个是 ira i ko nani okoy a foting kiyami. Ya okoy kiyami. Maolah ko maan to hatiniay a malo kakaenen nira, hay. Ira to, i fanaw kiyami haw. Ira ko nani okoy mapa'orip, ira molengaw ko hatiniay a fanglay haw. Caay ka hakowa, maemin to makaen nira. Sa, itira i fanaw kiyami haw, 'atolen no tamdaw a mi'atol mitena' kora nani okoy. Haw, caay ka tomod a tayra ko maan tora fanglay. Hatiraay, maolahay ko maan ko foting, hatiniay. Sa maolah ko maan ko foting, caay ka olah ko tamdaw hakiya ko maan. Hay, hay, so'elinay to. 这个鱼喜欢吃的，当然我们人一定会就可以吃了。 对。 Fanglay. Hay kira. O fanglay han i, o maan no koy kiya. Maan no Holam ko fanglay. 大叶甜香草。哦，水八角啊。 Hay kira. Hay. 好，还有没有？下一位，看看有没有什么。Pakayra o dateng. 你们谈的这个 fanglay 跟我们 Matay'an 那个 halofaw 一样吗？也是长在水边的 halofaw， 我们叫 halofaw 叫野芹菜。 Macaday to？ 它是野芹菜吗？ 吴老师，是这个字吗？吴老师，是这个字吗？ 对呀，对，我说的这个字。 应该不是野芹菜， 应该不是。 不同类。 哦。 对，不同类。 吴老师。 Hay. Nga'ay ho. Hay, nga'ay to. Hay. Ya 水芹菜 kiyami haw, iranan kiyami haw, caay ko fanglay kira hatiraay. O roma kira, o roma korana. Hay, o roma kora. Maan no Pangcah? Ya, no nanom a dateng ano niyamay. Maolahay mangaw itira to makoracay nanom ato nemnem. Hay. O itira i nemnem. To makoracay nanom. Itiya haw itira i Tarawadaw kiyami haw. Adihay kira hatiraay a dateng itini i Siyokolansi. Hay. Nawhani, misasinar han to misasinaray, makari'ang to kira Siyokolansi. Awaay to mangaw hatini kira hatiraay. Ira ho itini i Fata'an ira 湿地 kiya haw. Ira ho na halofaw itira matini. Ato yana, mahan hananay. Colal hananay no Fata'an. Ira haca, 另外一种叫 colal。 每次煮鱼汤的时候加 colal, mahan no Holam kiya colal. Colal. Hay. 水芹，水菜。水菜 han Holam kira hatiraay. 水菜。 Hay, hay, 水菜。 Colal. 吴老师怎么拼？怎么拼？ Colal. Ayo, yalam. COLAL。 Hay. 对。 Halo yalamit, maka no mato'asay itiya ho kira hatiraay, pacamolen to foting mitangtang. Hay. Hay. Ya foting kiyami haw, ano, o nangiw kiyami haw i, cangay kiya cikaf no nira. No mato'asay itiya ho i, todohen ho ira mitodoh, mitodoh kira nangiw kiyami haw. Han to kakiskisen kiya cikaf ira. Ya, makangang to kira cikaf no nira kiyami haw i. Caay ka pitokad ko mato'asay itiya ho to nangiw. Na makoracay itiya ho. Sa, maherek mitodoh tiya nangiw kiyami haw i. Cefong haw micefong ato ira, ato ira ya no nanom a dateng kiyami haw. Mamang ko 'aredet, fangsisay, patatakor han i hiya, o roma ko fangsis. 'Aredet, hatira. Hatira ko sowal no mako. Hay, 吴老师， 吴连成老师。 Hay, hay, matini to. Ira kiya sowal to colal hananay i. O maan kira colal hananay? Hales, o ira i Fata'an ko colal han niyam tira i, mahaenay to i nanomay ko to'as a sina a dateng i Tingalaway. Tingalaway a nanom. Itini 湿地 nira na Fata'an tira haw. Sasota'ay iraay ko i o nemnem ko nanom ta maolah mengaw ko matiraay. O. O i nemnemay a nanom. Saka maca ko 芹菜 kira kalengaw nira. Maca to. O. OK 了。 Saka o colal han i roma aca, ira ko colal han i, sapa no Pangcah, no Holam hakiya. 水。 Colal. 水。 Ira ko no Holam a sowal. Tiya ho kasapinang. Kasapinang. Colal han niyam o Fata'an kira na. 吴老师，它也是芹菜的一种吗？ 也算是。 应该是野芹菜。 已经有野芹菜。也已经有算。 还是 no Fata'an a sowal kora 野芹菜 tora, colal hananay. I honi ka 'alofaw sanay, 野芹菜 to. 野芹菜 to. 都是长在 malecad itira i Cikaw no 'alo, 我们那边叫做 kasiriay 呀。我们那边叫 kasiriay 啊，野芹菜啊。 哦，kasiriay。 嘿。 哦，kasiriay。 对，kasiriay 啊。那好像是山羊吃的嘛。对。 所以刚刚有提到这个芹菜，刚刚有那个李金华老师讲的 'alofaw，很多，吴老师讲的 colal sanay haw i，在我们阿美族来讲，这个菜非常的，刚刚也就是跟那个李俊信老师讲的那个 fanglay，就大概有什么相同啊？这样，我们今天给答案。 野芹菜跟那个 fanglay 不一样哦。 是。 虽然生长在那个有水的地方哈，可是 ora papah nira 不一样哦。哎，那个叶子就长相就不一样了。 是。 那个 fanglay 是很嫩很嫩啊。 哦。 Ora ya nira 个长相 nira 真的好像很好吃这样子，很多汁。Ora 整株这样一直到叶子哦。 是。 在 papah nira 你都还看起来就很多很多水啦。所以那个部分我就问过，我说只能做那个吗？可以吃吗？那可以吃，saan。怎么吃啊？那个煎 han saan。 哦。 炒的，用炒的可以。 那说你 fanglay 也是可以煮来吃就对了。 对，对。 所以它都是在水，干净的水，就是在干净的水里面长出来的，而且比较就是说，在浑浊的时候它长不出来，是这样子。 对对对对。 好。 小白老师，你刚刚说那个 saripiay 是有这个字吗？怎么拼？ 什么？Fanglay 吗？还是 kasiriay？ Sa 什么？ Kasiri。 哦。 羊，山羊啊。Siriay，kasiriay，可以吗？Kasiriay，羊。 是，中文是什么意思？ 啊，中文就是那个羊啊，山羊的羊啊，猪啊，羊啊，牛啊，那个羊。 它是，sasiriay 是一种菜吗？ 是一种草，就是讲的那个山芹菜，国语叫做山芹菜，我们那边叫做 kasiriay。 哎。 凯明老师，刚刚那个光宗老师的意思就是说，我们所讲的那个芹菜啊，他们那边，他们的称呼这个芹菜的名字叫 kasiriay，是这样子啦。 哎。 好，了解，了解。 好，好的。现在跟他还有各部落的那个说法都不一样哈，对芹菜的一个命名哈，这个都是大家认同的。Roma san, ira ho ko no roma a kafana'an a dateng haw? Ya falinah hananay, 国语翻成好像破布子啊，好像是呢。我们叫破布子啊，来讲没？ 哎。 那个 falinah，我们叫 falinah 啦。 哦。破布子，那一粒一粒的 kiyami，呀，今天呀，然后 小白老师是这个字吗？ 好，布。 对，对。 对，对，对，对，对。 对。 Falinah，对啊，我们叫做 falinah 啦。 哦。 然后那个是给它全部洗，采下来以后，给它洗在水里面哦。啊，洗干净以后开始煮，给它煮起来就黏黏的，然后加盐巴，然后呢，到最后的时候变成零嘴了。哦。哎呀，咸咸的嘛，哎呀，又黏黏的这样。 可是它那个籽不是硬硬的吗？ 啊，硬硬的要吐出来啊，哦。Ya nga'ay caay ko, ya tolak nira kiyami. Ya ci nira ya tolak nira，那个里边吐出来。 哦。这样。 Ya parok nira，破布子，应该是吧？ Falinah. Falinah. 哦，好。 可是，对。Ona falinah i, o masakilangay kira kiya, saka ko, 它是树啊。 Hay. Hay, hay. 哦。 张老师。 哎。 张老师。 Man. Ira nan ra 破布子 hananay kiyami haw. Hay. Tini tamiyanan Kalala, o 'adawas han no niyam ay kira kilang. 'Adawas. 'Adawas. Hay, 'adawas. Yo. 'Adawas. Hay. 'Adawas. Ira 破布子. Hay. Oh. Ira hatiraay kiyami hay. Ma'araw no payrang itiya ho tini tamiyanan Kalala. Miala ra miala, tala sapayoan ra. Ira kafana'an no mako tira. Ira ci nira 'adawas kiyami haw i, do caay ka fangcal ko fitoka kiyami haw. No ira kira kamelengay no nira, matiya dinget. Hay. No sapipasimal tira fitoka no mita kira hatiraay. Kira 'adawas. Oh. Mafonor to hatini kiya, awaay to. Kacecian hatini ne. 那个 iraay ho hatini, marohemay to, Hay, makaroma nira anini. Hay, marohemay hatini. 问一下，'adawas 怎么拼？ 我已经写在那个信息栏里面了。 Ano sapinengnengan haw, ira itini tamiyanan, fangcal ko lengaw nira. Adihay ko heci. Wa. Ira kora, kina 'adawas hananay haw, falinah han na 张老师 haw. 我看过这个树啊，破布子啊，它是很大棵，可以长到很大棵呢。 可以啊，是很大棵啊。 对，只能吃它那个，它的种，那个籽吗？还是它的？ 还有，因为我们的部落只有一棵很大棵的 falinah 哦，等到大家那个成熟的时候，afafasan ko, ya, ko 妈妈们，就叫那个 pakarongay 上去，去给他去，哎呀，ni potonan nira kora, ya, kora manan. 它的枝啊，哎，就第三粒的。然后下面的那个妇女就一直抢啊，抢 to na falinah，因为我们部落只有一棵。 所以它长得 masakalitang to kora nira, masakalitang. 不会，它是一粒一粒的。 哦，好，好。 一粒一粒的。 我们吃的时候就吃它的皮的部分，还有那个里面的籽就没有，不能吃了。 哎，对了。 Salikaka mapolong. Hay. Iraay ma'araw no mako i 上个礼拜. Ira 三峡。 Hay. Tosaay kiya lalan sakatalalan ko kiyami haw. 一条要从那个百济那边的，miti'eray to tira 大豹溪。 Hay. Adihay tira kira 'adawas. 'Adawas. Malitay ko heci no nira. Oh. Nira, ano ira ko romi'ad no, ano ya caw ka min mafonor kiyami haw, ma'araw ko 'adawas tira. Nipadatengan, nipaloma kiranan. 有南部 nipalomaan no, nipatatengan no Payrang a nipa'orip kira iranan nahan. Iraay ko naletekan no nara, ca pakaemin tara a miletek tira ca'ang nira a dawad. Hay. Maloficay, ira pacadak han to ako itira i 群组 no mita kira misasingan ako itira a lipay. Hay kira. 那个，ini 义警那边哦，卖芒果的吼，他说要吃。义警那边哦，卖芒果的吼，旁边一定会卖那个破布子啦。他说可以，哎，他说可以消毒那个芒果的毒，怎么毒我不知道啦。Ano 芒果吃多的话，好像有什么嘛。他说可以，那个破布子可以解毒，啥？ 哦，就是以物克物，以物克物，对不对？ 哎，对对对对。啊，那个时候不知道台湾的啦。 哦。 去买的时候，哎，我说那个破布子为什么会？哦，你食彼个山仔哦，你都爱食彼个 mana nira. 哎，那个 falinah，那破布子可以抵它的毒， 是是是。 O sowal no taw kiyami haw no Taywan, miala kiso toninian a lawas haw, ya ca'ang letek hanan ta mipitpit ya heci nira. Ca hanan so pitpit han so itira i ca'ang nira haw. Roma miheca ciheci cingra haw kaemang to saan. Leteken miletek ca cifalohay a cica'ang kora kilang ta ta'angta'ang ko heci nira saan. Hatiraay ko sowal no Taywan, mananamay a mipaloma to hatiniay. Todongay to sapisinti kira imi toranan. Hay. Todongay to sapisinti. Hay, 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 剪枝一样 啦。Letek, letek han nara miletek ta. Ta pitpiten nara mipitpit koya heci. Hay. Liyaw to, liyaw to ca'ang nira haw, roma miheca ta'angta'ang to. Anca hanen so haw, oyanan to a ca'ang nira haw, kaemang ko heci nira saan. 对，它还是要需要被修剪以后，它 对对对对对，ira i loko niyam ini, adihay ko heci matini. 哦哦，hay, tara to ko pitpit. Malikay, Malikay. 哎。 那个，你没有看过，我是用形容给你。你有看过 katang 吗？茄苳树。 Katang 有，哎，有有有。 就是长这样，就长这样，很大棵，然后它的叶也是跟 katang 这样子，一颗一颗这样子。 哦。 哎，就是长这样子，是它的那个质就不一样了，它的质是很硬的。来，这样形容，知道那个 adawas 就是长这样子，就像 katang 一样。树也是很大棵。Matama ko sowal ni 李老师 i honi, han nira, ano caay ka tepocen kora kilang ira haw, caay ka miliyaw a mihecaan i, caay ka fangcal ko hiya, ko kalengaw ira a kaciheci ira, matiya o tana'. Kari'angan cira mitepoc ko hiya ira tiya haw, fangcal micico'ong. Fangcal. 哎，那成长的那个，也就是有经过这样的一个修剪的方式，来年的成长的那个所结的果子就更多了，更结实累累的意思了。 Hay, hay, hay. Hay, kira. Mafana'ay kora no Pangcah haw. Hay. Ala, alawas han kora. Idayay. Ay, kamo. Fana' nina Pangcah to sakitini to dateng to no mita. Onian a, hay mitengil kako haw. Na 破布子 alawas haw i. Palinah no 观众老师 haw. 那个 onian haw i, 也是在这个怎么讲，就是中药材里面，它也是可以拿来使用吗？ 不知道呢。既然张光宗老师说，在南部，吃那个 mangga， 芒果，哦，在吃这个破布子，他会觉得 这个是吼，拿来弄料理用的。Ano mitahka kamo itini i pitahkaan, ira kiyami loan ira a dateng kiyami, 像那个卤肉, ira aca ko 破布子 han no 台湾。这个卤菜的时候，他会加这个，因为这个很入味，它有腌过，腌过时候，他就拿来当料理用。 是，哦，它只是拿来当料理用。 料理用的。 是，是，哦，好，谢谢。 Foting ira kiyami, foting 的酸鱼呀。 就有了，这道菜就有了。 哦，所以反正，camolen itini i， 就是当一些它的材料就对了，菜的材料。 佐料。 佐料。 料理的佐料之一。 哎啦。 好的，谢谢，谢谢各位老师的这样的一个分享。Ira ho ko roma a dateng haw. 哦，不容易 kita。 马里盖老师，我们要不要休息10分钟？时间到了。 哦，是哦，好，好的，嗨，拜拜。 休息之前哦，我们刚刚来了一个贵宾，不好意思，我都没有发现我们的副主委有在线上。要不要请副主委帮我们致辞一下？ 林碧霞，林副主委。 啊，欢迎。 哎好。 哎好，副主委好。 哎好，副主委。 哎好，kita 'alomanay haw。 嗨。 很高兴，好，参与你们的讨论哈。那从讨论里面讨论这些破布子啦，还有 banglay， 还有什么 colay 啊。我觉得都很有意思哈。那我就让我就是参与你们的讨论，我们来看看我们还可以做什么，这样好不好？ 好，好，谢谢，谢谢，嘿，谢谢。 好的。 好，谢谢主委给我们这样的一个鼓励。Nanay kita, ano honi, ano maherek to to 10分钟的这个休息, minanom ho kita, ta mapaherek haw i, nanay, mainini ho kita. Hay, aray, 休息。 休息。 Aray, aray. 休息。 有关于菜类，我们真的是很期盼大家一起来讨论分享，有关于你对我们阿美族的这个菜的一个认知，希望能够提供出来，让我们更，有些人，可能没有看过或是没有吃过，你都可以在这个时候我们一起来讨论分享， 也可以教教我们怎么煮。起来，来，来。 好，开始了吗？ 好，开始。还有什么？ 哦，有一种菜，我不知道大家有没有听过，o kacemaay hananay， 舌头，kacemaay。 它是 itira i facafacalan o omah kiyami, ano nikolac kita kiya, 我们不是都在弄那个草吗？就有一种草，就是那个 kacemaay 啊。以前 ano nikolac kita hani， 那个小姐哦，都会先捡那些比较大一点的 kacemaay, sakalahok。 哦。可是用炒的时候哦，你有一点 nikalatay to sema。 所以说不能用炒的。 啊？ 对，不能用炒的吗？ 也可以用炒的，大部分也都是用炒的啊。哦。Nikalakalatay to sema 还是照常吃啊，还是很好吃啊。 它长得什么样？给它什么样？ 啊，对啊，那个池塘那边，那个水布袋有没有？ 那个池塘那边不是有一种水布袋吗？那种植物啊，有一点像那种的。O anekatay han no niyam i koranan. Manan. 蛇叶菜。 Anekatay. Anekatay 要那个 鸭舌菜。 Kaci hana cira kiyami haw i. Manga'ay kaenen kira hatiraay, caay ka canget ko sema. Anekatay. Ini nani, anekatay a. Anekatay. Hatini ini ko mamakan, iraay ko ta'akay, 大种的也有。 Ina hatini ini. Singsi, o roma i o kararaciay hananay ko niyam itini i niyaro' ni. O. Kararaciay, han sa kasemaay hananay. Ini 高雄美浓, maolah ko ngayngay mitangtang kira hatiraay. Maolah ko ngayngay. 你刚刚那个月丽老师说，masanay ko，你刚刚讲的，你们那边怎么讲？ Kiso ko milicayen ko singsi. 来，要是月丽老师，刚刚， O no niyam itini i Paliyar, itini i, o Singko kako awawan. O roma i, o kararaciay han no niyam. Acay, itini i Arapawan, i Howak ko niyaro' ako i, kahofocan ako koranan. O kararaciay hananay niyam itiya ho. Tayni to kako pasawali haw i, kasemaay hananay niyam. Kasemaay, kararaciay, kararaciay. Mananamay ko mako a sema terer sanay. Kararaciay. Kararaciay. O. Hay. O, kararaciay han no namo itira i, cowa ko ra, o sema ako ra mananamay. Ero, ero, kararaciay. O, kararaciay. Hay. O. O, no maanay ko no namo a. Hay, ngangan nira, hay. Itini anianipan cimira, ano malaod ko mana han, pikapkapan, pipotapotan, pifotfotan to rengos no panay. Iraay a marengaw koranan. O. Hay, ka itiya ho caka pifolesak ko mato'asay to mana kiya ta sasiyotok. Na malalid to ko no rararem to no niyam to a 'orip, mana kiya nifolesakay to tiya, mahaenay kiya sapa ya to talod kiya. Ira to korana haw, cowa to ka adihay ko nian a kararaciay, kasemaay a marengaw. Cowa to ka hakowa, itiya ho nga raramram sanay to talod a marengaw, hay. Saka, ano 'ayaw no pisiyotok i, 'ayaw to a midateng kora kararaciay matiya. Hacowa misiyotok maherek mianip, madeng aca, ya caho karengaw ko talod no konon kiya, no omah kiya, misiyotokan to, i 'ayaw a misiyotok nga caay karengaw ko talod sanay, o sa'osi toranan. Saka, ano, mangan nora na sasiyotok haw. Hay. Ko no tingraw no kako ro'an. Saka roma aca. 嗨，还田里生长的野菜，嗨。 应该是蛇叶菜 hananay sa kako. 哦，蛇叶菜。 Hay, 蛇叶菜。Malecad ko sema, mahan, o kasemaay han. Malecad ko sema ko faco nora talod. Semaay hananay. O roma macidemay kiya, maciwangay kafkang nira kiya. O roma i katimolo sanay ko papah ira. Hay. Saka, ano, Mana caka nga'ay ko ngiha iso ha singsi. Man, kararaciay. Hay. Kalalaciay. Saka, anini a dateng toran haw i, micamol to no roma a datengan a misafel. Ano tiya ho no mato'asay kiya, cowa ka cicamol kiya saw. Ciyan hananay ka macad o 'akaway ira macad to hiya to manhan haw tali. Lolo no tali, lolo no tali kiya, maofaofang. Na hatiraay, mapawpaway no sakohawen. Macamolen to titi, nga'ay to anini, i lalemay to a tamdaw kiya hi wawa, cicamolay to titi. Iya, malitengay ko pacicamol to titi ko no malitengay. Ciyan, ciyan hananay, sakohaw, sakohaw hananay. Tatoor ho kako. Hay, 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 hay. Hay, ira kiya icila, masadak kona matiniay a dateng haw. Kirami mafokil kako toya ngangan. Ay, matiya oya mimingay a tali. 看起来很像，但是不像。 Ora inanomay a masemaay hananay. Ora papah ni ato 'akaway 很光滑。 很光滑。 Ira tiya ho haw i kapkapan han, ay, sorry, i kapkapan ira ko matiraay. I fafotfot ko mikapkapay ho itiya. O no niyam i masafakongay haw itiya ho, cilahen. Cilah. Anay ko sakalahok. Cilah. Ano cangenget, 会有一点痒啦。 是。 Matiraay a dateng. Ay. O aniniay to, awaay to ma'araw. Ano ira to i, ciyanen, patitiin to ko aniniay, itiya ho i cowa ko titi. Cilah hananay a komaen. Ay, cilah. Ana ko paini haw, o kasemaayan. Anini ako. Kasemaay. 这个 Kalalaciay 这样， 这个很好。 王老师， 我请教一下哦，这个荷叶菜的呢，它会只有在水田长出来吗？ 就是应该 nanomay。 都是在水里面的。 对，i nanom ko matiniay a morengaw. I facafacalan. Ay, i mi'anipan ho. I mi'anipan a morengaw. Sa tatodong sa kira ano. Ira 湿地也有, o mananay a omah, 就是有水是那个嘛，湿地也会有。 Ira ko mahaenay. 对。 Ano awa itira i caay ko mi'anipan han haw. Mahedong to no semot itira, naw tira i facal haw. Masafa'eloh kira ko itira a sota', deng o pi'anip aca, sa morengaw ko hatiraay. Sa, ladeng saan to pikapkapan to ni o rengos, itiya ko lengaw nira, mikitata'ata'ang aca tonini o rengos, sa madeng a malacikan. Ano sa cana'or ano sa haw, sakalahok, sa cana'or mato'asay haw. Madeng a malahok sa haw, sa haw. Morimoric, han a mimoric, micilah, sakalahok. Ano adihay sato haw, panokayan nira mician. Hatiraay ko no mato'asay itiya ho. Anini to, icowa ca ma'araw nahan. Ira kiya 除草剂 hananay no hiya kiyami anini. Yo maharep mi'anip tangsol to mafolesak nira torira. Na, damay, mapadamay nira ko kafekang no nanom. Mahedong to kira, kahica molengaw kira lanoay a mamadeng, masadakay i nanom ko molengaway, matapoay ho no nanom, maemin cato ka molengaw. Hatiraay ko aniniay. 除草剂 hananay. Saka awaay to ko dadatengen a. Hay. Ano makedal ri tiya, makedal 一丈 sa haw, ma'araw no cidal itiya molengaw. Ano ca kakedal haw, Mahiya to, matapo noya sapayo niya cidamay kiya kafkang nira. Matapo nira ko la'eno, caay to ka molengaw ko rongorongos. Iya. Hay. Caay to ka tepa matini kira saw. Hay. 除非是 makanhan, 'icang saan haw. Awaay to kira damay nira kiya kafkang kira haw. Mapacidal to haw, molengaway to, kiya hatiya sato to panay. Hay, hay kira. Wata, 我是还没有吃过 to no matiniay a dateng. Hay. Caay, kiso a malikay, caay ho katayal kiso. Mahaen to. Caay katayal kiso hanaw. Itiya ho, ya sowal no 'ayaway a singsi. Ifonen aca. Mikapkap kita kiyami haw i. Ira kiya kamamangay ho ira i. Maala, mikapkap ko malitengay. Miala aca to sasopeden a dateng, inian a dateng ko mamaala. Ina, o no mita o takoliyaw, takoliyaw a sowal i, akay saan. Akay. Ay, akay. Anak, ay, akay saan ira kiya, anak kakay hananay no roma, akay han no mita o takoliyaw. Licayen ci Asimoy hana. Ira kiya matini a dateng. Akay. Hay. Sa mikapkap sa kiyami haw. Ira ko mamaala, o maan, o kafafengay, o cangli, ano hiya kiyami, ya toko. Ato hatiniay a dateng ini kasemaay. Jadi mato'asay tiya haw mikapkap. Hay. Saka, ina, na dateng to, itiya ho, mamang ho, makanay to matiya saka, caka fana' tira ngangan nira. Aray, han ako ko paini no singsi. 翠云老师，你刚刚说那个 akay 怎么拼啊？ Akay, akay, akay. 你这样拼对啊，akay，对，akay，后面 AY 啦。 AK, AKY。 KAY 后面再加一个 AY 啦。Kay。 Kay. AAKY, KAY 啊。 KAKA, KAY，对。 Akay。 哎，很多种说法，嘿。 O kasiliman no niyaro' saka 很多的这个菜名都是。 中文是什么意思？ 好。 那高先生，刚刚那个台明老师在问，中文怎么讲？Kora akay。 刚刚有讲吗？很像是蛇叶菜吧？ 哦。 Akay 就乌鸦菜了。 乌鸦。 哦，乌鸦菜，哦。 就，啊，乌鸦菜，这王老师，乌鸦菜啊，大。Akak 就乌鸦菜了。 Matiya o ya akak kiya papah nira, kiya papah nira, ay, matiya o ya 乌鸦菜。 Pangangan han 乌鸦菜 matiya a singsi. Itini i 高雄 Lindong kiyami haw. Tayra to kami miakoman tira. O maan haca, caay pipolita kako minengneng 国语 怎么 ira, 什么名称 ira anakakay. Ini, nenong maolah ko ngayngay koman tira hatiraay. Ira ho tatanoh. Ni, mamikapkap kita kiyami haw makoracay nanom ira ko tatanoh. Ko tatanoh hananay kiyami haw i, tingalaway ko kala ira. Macaday to, caay ka lecad to toko ka hatira katata'ang. Kiya tatanoh. Hatira tatanoh i, cilah micilah. Ano mitangtang to hemay, ano konga. Paroan itira kaysing i. Ya micen kiyami haw i. Kaso'ay a pasikanen to hemay ato konga kiya tatanoh. Oh. Micilahan. Oh. Ora tatanoh hananay, malecaday tora maanay honi kiya. Ira anakakay. Oh. Yo, itiya ho mikapkap i, Ira kiya matiya ya 螳螂钳 kiyami. Hay. I nanomay a hatiraay a fao. Makanay niya may kira hatiraay a kira maca 螳螂钳. Ano farira aca ko lawal. Yo, makanay kira hatiraay. Ira ya maolahay mikorih niyan tini a, o maan han ki hatiraay a fao. Mari'angay mihalikepongay to o kali ano hiya, o facal han no niyam ay. O maan kiya. Ya, 田埂. Tadikay. O, tadikay. Ay, o tanikay, o tanikay, caay ho kapikalecad tira walaw a mihan tini mitepong mikorih. Macad tiya i saseraay a semofoan kiya hatiraay to kotingay. Mamomoay han no niyam ay kiya hatiraay kotingay, ya mahaenay tini mikorih mitepong i, makat i sasera. Mamomo. Nga'ayay kaenen. O walaw han no niyam ay kiya mahaenay tini ko hiya. Mahaenay hatiraay. O hiya kora katomosi. Ha? Katomosi. Ya, katomosi, i walaw kami. Katomosi sanay, ano komaenay to tefo'. Katomosi. Tira i walaw kiya saw. Walaw, hay, walaw kiya mahaenay tini. Hay, katomosi koya, tira i walaw. Hay, walaw. Walaw. Hay, walaw. Makanay niyam ay kira hatiraay, tiya, todoh a mitodoh i, pacilah ni pacilah i, fangsi sanay, macad to riri'. Macad o riri' kira. Kasimaray, kasimaray a riri'. Hay. Mipanay kami haw, ira kami kasimaray a riri'. Hatira. Walaw han kora na haw. Yo, walaw han itira sasera, mahaenay tini mikorih. Hay, walaw han kora. Mahan no. Walaw hananay niyam. O maan han no Holam, caka fana' to no Holam ya. O no Pangcah kira mako a kafana'an to ngangan. Caka fana' to no Holam. O tanikay sa i, kotingay. 两种 ko tanikay, tangangay ko macaday o fanges no mita kiyami haw. O roma a tanikay koranan. Ya koting sanay. Ya koting sanay, iray ko kalaliyaw itini i tangal no nira i, tanikay koranan. O, hay, ira to kira, ini kira walaw sanay haw i, 土狗子 han no ya, 土狗子 han no Holam. Hay, hay, onini to. Hay, ninian, hay, matamay to, ninian. Tata'akay kami. O tanikay konina nini. Hay, ina kawiliay. Hay. Haw, ta patatikolen haw ko kina sowal to niya haw. Ya honi ira, 李老师 ira kiya sowal honi, tatanoh sanay a dateng i, o malecaday tira anekakayhay. Malecaday haw. 你的那个麦克风没有打开，麦克风没有打开。 Ira i ko kala ira. Malecaday to. Macaday to toko, comoli. Hatiraay. Tatanoh han kora haw. Hay, hay, tatanoh, temeliay ko hiya, ko hiya ro kala. TATA. 这中文什么意思？ Ko mafokilan to no Holam ne, kira hatiraay. 它也是一个菜。 Nanom ira ma'orip kira hatiraay, materek. Tingalaway nanom o caay kacisapaiyo. 这个 tira 蛇叶菜 hananay. Malacecay. Caay ko hiya, o 生叶菜 sa o no semotay to koranan. 生叶菜 ano no ya kami hay, 有两种, tatahalay ko roma a papah. Tatanoh. Mamangay ko roma, naka cidem sanay, matari'daw, macad tiya to semang. O, masa, hatira, 生叶菜. Itiya ho, 60几年, caay ka patireng ko loma' tina lawat nina 介绍路 kami haw. Adihay kiya sena' a sota' tini. Mangaway itira itini itiya ho, 60几年. Ano. Awaay ho kafana'an tira ngangan no Kolam haw. Ata ira 生叶菜 ini i 高雄美浓, maolah ko ngayngay 餐厅, adihay ko misiwpayay tira. Saka o Pangcah cecay ko mafana'ay tira tatanoh hananay kira saw. Ka, tatanoh. Tiya, sata'angayay no nira kami haw, mata hatini no sali, mata to tira to salikaka, salikiki. Hatini ka tata'ang kira tatanoh. Papah nira. O, caay ko papah. O cikalaay cira. Macaday toko. 它是爬的。 Macaday comoli, 用爬的啦。 Fao. O fao cira. Hay. Caay ka cifalo kira tatanoh. O fao kora tatanoh. Caay ka cipapah. Caay ka cipapah ko tatanoh. 就是它 cikalaay. 有可能啦。 Cikalaay cira, o kala ano niyam ay kiya, 像蜗牛壳啦，还有土豆的壳啊，还有那个， Ya sowal iso, o ya cacofi, 蝰豆之类吗？有壳的吗？ 对， toko kiyami, 可是它是比较小。 Ya, cacofi, o cacofi kami haw. 就是那个 ya ta'akayay, itira i fanaw, i 水池, i fanaw kami haw, o cacofi han koranan. Caay ko toko. O toko kora. Ta'angayay, ta'angayay o cacofi. Caay, ato mimingay, matiya, matiya o kano o samisalikiki. Caay ka hatira, o ya ko han sa koranan kira 那个蛤蟆。 Ya 蛤蟆, 不是啦, o maan kiya, 那个, 还有 cacofi kiya, ya 那个, o cacofi kiya, 那个 kalaliyaway. Haw, cacofi kora. Tafana' ako kira cacofi hananay haw. Cacofi hananay haw. 它是软壳的，软壳的。 硬的，硬的。那个 micilah no payrang kami, micilah, 那个用酱油啦、蒜头、辣椒啊。 O, o hiya kora, 'alotoc kora sa. Caay, o cacofi han, 那个 la han no payrang. Ha. 所以也是各个部落讲的方式不一样。 Ya no i fanaway tiya kotingay kami haw, mahaenay tini kami haw. I fanaw, 在鱼池啊, ya kotingay, o kedef han no niyamay kora. Ya mahaenay tini. Kedef han no niyamay koranan. Kotingay. Piya han niyam. Piya. Piya. Tang. Tang. Piya. Hay. Aw, nawhani o dateng ko kapipaini no mita haw. Aka ho pakayra. O dateng. O dateng ho ko no mita a sapaini. 我想请大家 哈， 来分享有关于菜类的部分。 Nocila to ko no pakayni to na, no cacofi to, toko to, haw i. Nocila to ko no korana a 专题 haw. Saka o dateng ho ko mainini no mita han ako. 我想到有一个很像那个 o pahko kiyami haw，可是很大颗。 那个很大颗嘛，liwet ko faloc, mana ra datengen ko matiraay, 我们也是吃过，大人 mialaay no mato'asay pataomaan sa dateng, sa matiya pahko, takaraw ko 'akaway nira. Mahaen kiya. Mana sa fadokok, fadokok. Fadokok. Hay. Hay. Hay, fadokok han a calaw singsi. Lokok. Lokok. 不是 dokok 呢。 Lokok. Dokok 哦。 哎，DOKOP。 Dokok。 Lokop。后面是 P，后面是 P 啊。 Kok。 Lokop。 Fadokok。 再加一个 fa 吗？ 加一个 fa。 Fadokok。 哎。 Maanay toloay masacapah. Hay, toloay. Sacapah, fadokok. Hay, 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 fadokok. Ya. Ko, 你看，它的梗啊。 对。 它不是这么大只了，而且很 大。Hay, takaraw. Takaraw. 那个， Kaenen kiya sa somelis to. Angrek to, ma, angrek. Ano, o kahiyan nira, kacipenat. Ano micacak kiya ni, kamolem to to roma, ano saan i, sa, han ta, mipateli to 美乃滋 han i, 变成是凉菜了，很好吃。Ora na fadokok hananay. Matamaay hakiya a Nakaw singsi. Saan. Angreray kora a, hay, angrer, malikay. Angrer. Hay, angrer, hay. Nika saan ho ta. Angrer kira kaso'ay kaenen. Kaso' to. 可以接 受，可以接受了，ki angrer a. Liyawen ho, 在 saan ho a misa ta, hamelah to ka angrer nira. 再加上那个美乃滋下去的时候，啊，它 roma to kaso'. Roma sa no sapacamol to mi'id'idan a titi no lotok. Ay. Ora, kaso' to. 也是有酱油啊，还有酱头啊，就沾那个就好了。 哎。 以前没有美乃滋。 以前没有美乃滋， 对，直接汆烫，汆烫以后哈，这样的价格，就一节一节的你呀，你切，然后一根一根的，啊，被打过来，一根一老，就沾那个酱油啊，还有那个酱油里边有什么，那个啊，葱啊，或是蒜头啊，这样，就这样而已了。 Kolam 那个。 不好意思，这个中文的名称叫什么？ 好像是笔筒树那种的。 没有那么大。 那么大。 No payrang, no payrang konini kami haw. 那个 sakiyaw ngiyaw han no payrang. 三角，那个什么？ Sakiyaw ngiyaw. 三 角，哎，sakiyaw ngiyaw han no payrang. Ay. Tira i fadokok. Fadokok. O fadokok kami haw, caka nga'ay adihay tato komaen yo. Komaen ha. Mafanok, mafanok ko tiyad. Ngalofen ko kaying ho. O marara' kami haw i. 'Ayaw no mamarara' kami haw, caka nga'ay komaen. Tira fadokok. Na han, litecay. Ano manga'ay mi降血压, kira fadokok, fadek no laloma' no mita. Manga'ay a mikeror to fadek. 过猫菜。 哎。 三角过猫。 所以刚刚那个李金华老师讲的，也是对吼。如果我们吃太多这个 fadokok 吼，吃的太多，对女性来讲的话，比如说，刚好有月经来期的时候，不能吃太多。Ano, singsi, honi, ano, komaen haw i, kacamolen to romaroma, ano, Kasamol han to titi no lotok i, masaroma to ko kaen ko kaeso' sa ko mako. Hay, ano komaen tira hatiraay kiyami haw, fafahiyan, makararaan no fafahiyan kiyami haw. Komaen tira hatiraay li'etecay kiyami haw. Mala'itad ko rara no nira. Ta mala'itad kiyami haw, caay to kasadak. Para mala adada no nira. Hay, so'elinay to ko tira hatiraay. 好，谢谢金华老师哈。好，我们下一个题目， o maan ho a datengan. Nanay, aynin ho. 有没有其他的这个菜的名字？ 海里的算不算？ 慢哦，海边的。 海边的菜。 海边的也可以的。 哦，好，可以哈。 Moli 有没有上去？Moli。 Masamaan? Moli. Moli. 哎，有吗？ 啊，对，mahaen no 国语 korana moli hananay, moli. 像是海葡萄。 哦，海葡萄。 哦，那个一条一条的啦。Laloma', colemen niyaro' 这个，哦。 海草，海草的一种。 Moli. 它的长相是怎么样？刚刚那个是 那个 葡萄。 一串一串小小的，然后它有点像葡萄一样，缩小版的葡萄，但是它一串一串的。 哦，它也算草类的一种吗？ 算藻类。 藻类，算藻类。 对。 它是算 咬起来的 绿色的啦，绿色的。 哎。 咔哧咔哧的，然后 还有 anglicay。 有没有今天有去上课？ Moli，moli，但是我请教那个信燕老师，你刚刚讲到这个 moli，它的，maanen a misafel korana moli hananay? Maanen misafel, 怎么煮? Maanen misafel? 都是凉拌呢。 哦，都是凉拌。它需要汆烫吗？ 可以汆烫，也可以不用汆，也可以生吃。 哦，可以生吃。 O mako sacamol nira, o cilah to ato taw'iw. 哎，langlang、辣椒、酱油跟那个蒜头。 生姜，哦。 那跟那个一般的海菜是一样的。这个海葡萄，moli。 还有一个 anglicay， 知道吗？ Anglicay。 我查到它的学名叫凹顶藻。 凹顶藻。 它在哪个海域比较多？ Mahaen sowal kiya? Anglicay。 Anglicay。 ANG Anglicay。 ICAY。 Anglicay。 哦，它的学名叫什么？ 凹顶藻啊，也是一种藻类。 哦。凹顶。 凹顶藻。 怎么拼？好像找不到这个，怎么拼？ 信燕怎么拼？ ANG。 Anglicay, anglicay。 ANGLIS。 Ang 哦，ang 哦，是不是 NGA？ ANGRIGAY， 应该是这样拼。 Ang， RI。 Angri， ANGLIAY。 Angli, anglicay。 Anglicay。 那个都老人家在讲的。 Anglicay。 它一般是，anglicay。 我请教一下。 Anglicay。 这个吗？这个吗？ Anglicay。鹿角菜是不是？ 那， 有点像是啊。 凯明，凯明，那个鹿角叫 kakotong 又不一样。 哦。 你看我那个网络上的，你看一下那个画面。 那个叫 kakotong，鹿角。鹿角。Anglisay 是扁扁的。 对，它有另外，它是另外一种藻类。 很多，很多。Anglisay。 你可以 Google 叫什么呢？凹顶藻。 I mean，你讲的鹿角是那个 kakotong。 好，阿力克，等一下，你下一个 kakotong，等一下你讲一下，我们先把 anglisay 的中文找到一下，怎么翻？ 刚刚他说是凹顶菜了。 凹。 凹顶菜。 先打在那个讯息栏一下。 凹顶藻，凹顶藻。 藻类啊。 它是藻类啊，凹顶藻。我们一个一个的来讲，来讨论哈。然后你也不跟大家 mori' hananay, matamaay to haw, 凯明老师。 不对，mori' 不叫 mori'，你有喉塞音，那叫一奶。 哦。 Mori'。 Mori'。 应该是 mori' 才对，没有点。 哦，没有点哈，mori'。 对，因为他讲说 mori' 是溢奶，小朋友吐奶。 对呀。 又不一样。 啊，mori'，mori' 是。 对，对，海葡萄。 啊。 那个清洗就好了，simanta komaen 就可以了。绿色的藻类。 Mori'，啊，不能，mori'。 对，它的长相形状就很像葡萄。Madihaw no epah kako，刚 ilisin 回来。 恭喜你。 对，刚刚凯明讲的鹿角菜就是 kakotong。对，还有 anglis，它是有点像咖啡色那种的，扁扁的。Langosngos kaenen 很好吃啦，因为它的那个名称太多了，我们那些藻类。 大概在1-2米下就可以找到了。 对，对， 海下1-2米。 对。 Ira ang Anglisay，就是跟那个我们苦斋菜一样，那个苦斋菜也叫 anglis 嘛，都是苦苦的。 是， 对，langosngos kaenen。 啊。 对，对，对，对。 他们长，都是，虽然是在海边来讲的话，那我现在 对，它是苦的，可是它跟那个苦斋菜的名称也是你们讲的跳跳菜嘛，对不对？它也是苦苦的。所以有海边的，有山上的名称都一样。对。 我刚刚讲，提到的就是在， 阿力克，你刚刚讲的那个叫什么？再讲一遍。 哪一个？哪一个？ 那个 kakotong，kakotong，阿力。 Kakotong。 Kakotong 鹿角菜啊。鹿角，cina 鹿角。鹿角。水鹿的鹿啊，鹿角。它很像那个水鹿的角，有没有？鹿角。 哦。 对，鹿角菜。对，对，对。 Kakotong。 Ira sapokopokoh sa kira，像它的角一样嘛。对。 是的，这个 那种沾盐巴吃就好了。 哇。那我请问一下哈，因为你们都是靠海的哈，那我们也可以理解有关于在海边的部分呢。那刚刚所提到的海葡萄，这个还有凹顶菜，还有这个鹿角菜，凹顶藻，还有这个鹿角菜哈，它一般都是，它们的长在一样的地方吗？ Itira i karakaraan 就是石，itira i, 那个岩石哦。 哦。 那个都是潮间带的东西啦。 潮间带的啊。 Sama ira misti kora focingkay，就是潮间带啊，就是退潮的时候，lakamkam tara kira mihiya mistik. Matakopa no hiya no manengan kora, malonen. 就是，对。 涨潮。 Matakop no，对，对，对，matakop no hiya。 哎，这样子，所以它 Misetik sa, Ci Iko Taplik sa ko mato'asay kira. Hay. Hay. Mato misikoray to. Hay. To, ya. 那个，对，对，对，对，那个就是有经验的人说的。 Misikor, maala no Taplik sanay kiya saw. Hay, hay, hay. Ira ko mahaenay makatengil ako. Ira haw. Paso'elin kako to hatiniay. 差不多是4、5月的时候了，那个白毛很爱吃。 哦，这个就在4、5月的时候才会出来。 旺季。 哦，那这个时候，哦，那就已经过期了。它大概有多长的时间？它长期大概多长时间？Hakowa ko kahalapen nira, kalengaw nira, 有没有 3个月？ Ira pakayni, ira kafana'an ako pakayni to tira, ano cacay ka itira i riyar kira 'orip no mako no niyam itiya ho to'as. Caay ka itira i riyar, mingata to riyar. I malinah kami tayni i Hotong misikitang kiya mama niyam. 60几年 kami tara kami i riyar kami haw. Macacay honi kiya 海葡萄 hananay kami haw i. O mapoco'ay a tamdaw. Manga'ay komaen tira 海葡萄. Tira hatiraay a semot no riyar. Sa, o kafana'an no mako tina, pakayni to no semot no riyar kami haw, 在海里面的水草。 Itira i licecay a romi'ad, ira ko, kira 水草. No ira, ano kasadakan to no kakahong kami haw, 鲱鱼 kami haw i, awaay to. Mato'asay to, temeli'ay to, temeli' sato ko lawalawat no riyar. Hatiraay kafana'an mako. 刚刚那个老师讲的，他说吃那个海葡萄，它会治那个瘤，也 poco' 呢， 现在不是海葡萄，是另外一个，它是棕色的。 对。 Hay, hay, hay. 对，它是棕色的，不是绿色的。Hay, hay, hay. 对，那个就是吃那个，对那个就是身上有瘤的，有益处的，那还 poco'， 不是海葡萄，是另外一个。 甲状腺。 对，对，对，对，是另外一个。我下次再照给你们好了，我先找一下，我记得我有照。 好，谢谢，谢谢老师。那李庆信老师有， Hay, hay, hay. Hay, o niniya kakotong hananay kiyami haw. Hay. Maolah ko feceki komaen to kakotong. Tato maoso'osoy haw, kamokamoko' to. Pitpiten iso, caay to kafilo iso. Sa ira ho ki'ecek ho kiyami haw, itiya ko tamdaw a miki'ayaw to foting a mipitpit to kakotong. Sa itira i riyariyaran kiyami haw, tafokod mato'asay, pakala to feceki kiyami haw. Tasolkanen nira komaen. Matiya o lawal, ya tenay nira kiyami. Tasolkanen nira, maolah komaen haw, komaenay to rengos no riyar ko feceki. Mahan kira, 自费， 自费。 Feceki. 你拼一下这个。 Foting, o foting kora, caho pitan to foting, o dateng ho. Feceki, o hiya, o 旗吗？旗，旗。 哦，对，所以我们要采集的时候，要 Ira ho ko paini no mako tamowanan to pakayni to danis. Mafana' kamo to danis? Ira danis hananay kiyami haw. Macaday o masay ko papah ira. Ira o ciheciciray masakalitangay. O danis han ira, kira hatiraay, ano fadet ho a tangtangen kiyami haw, kan han mita a komaen kiyami haw, milasangay kira danis. Danis. Hay, danis. 哦，它是一种植物嘛。 Caay ka fana' to no Holam nira a ngangan. I hadhaday kira danis, hadhad. Hay, o i hadhaday kira hiya, misokayapay. Misipayapay i kilang. Tanis, manga'ayay a tirahan ano i sasera ni Paloma, ta ano iti miraraw kiya caciyaw no mako tira Paloma sa, ira tanis hananay hatini ini. Wa cira konina ini. Tanis. Hatini ini. Ono. Caay ko kakoyol kora. Ono Holam i, 裹脚豆 ano nara. Na, sanokanosay no waco konina ini. Ya milasangay. 裹脚豆 nara. No Payrang. O tanis konina ini. Caay ko milasangay konini. Hay, hay, milasangay kina inina ini. Ano patot cira kiya milasang. Ano litot to kakoyol. Kakoyol ko latay. Kakoyol. Kakoyol ko. Kakoyol, ano, malasang. Kora. 海岸的叫 kakoyol 啦，老师，对，对，对，对。 Adihay ko mikanan malasangay kira, kora. Hay. Sa, caay pitangtang ko pasawali, sapokahan nira, micilah, pahatiraay. Napina to kako malasang komaen to tina hatini ini. Sa, caay kako matalaw kako komaen to epah, ha. Niyan han ko ke. Ni to miso kakaenen, hay to, lasang to. Awaay ko kakaenen itiya ho, o hatiniay, kisafa. Mawarakay to no kisafa kako. Mangalef kora. Ha? Kaka malasang kora. Sa, aya, salomay sanay to kako. Mapatay kako kiya sa ko, ato mama niyam, ato mama ako, ato ina ako. Mapatay kako kina wawa, mawarak san. Komaen tiya kisafa to mitodohan. O caay no wawa tiya ho. Ma'orip tahanini. Hay, 这个, o milasangay koniyan haw. Mahaen no Pangcah kona, no pasawali a, 李老师. Kakoyol. Kakoyol. Hay, nga'ay a cilahan kora, pacamolen to tepo, pacamolen to cahic. Haw. Jadi, han to ko fokah no siri, han to no maamaan. Ci romi'ad cingra, Francisco. Katol no kolong. Yo, dengan. Hay. 哎，好，谢谢老师，谢谢。那 matooray ni 台明老师 hakiya mi记录 tora misowalan no singsi i honi. Hay, ayaw, masowal to koninian, kakoyol hananay. Hay, hay. Kakoyol. Masowal to. Hay. Masowal to konian haw. Hay. Ira ho haw ko no sakitini i hadhad to, ano i lotokay to, aw ano i riyaray to, nanay painien. Ya, pafoling hananay, manay kamo ha. Mokora. Pafoling hananay, kilang, ya hanan nira 黄黄的哦. Aya mala dateng, ya na, aya to, 还有它的嫩叶都可以吃。 Ya nira kiya, ya ci nira kiya, tayra ka 成熟 a nira 是咖啡色的。 然后 ya parok nira laloma' o. Hay. Ciyanen cira kiya, hay. 那变成后来就是跟那个决明子一样啊，喝茶。 O ciya hananay ni ya no malitengay. Kora pafoling hananay. Ina pafoling to raan haw i, o masakilangay cira. Hay. 那个，我不知道，我想一下那个国语的名，呀，银合欢。 银合欢。 Hay. Adihay lalalanan kiyami. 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 银合欢。 银合欢。 哎，pafoling。 Pafoling。 哎，我们叫做 pafoling，我不知道别的地方叫什么啦。 对，对，对，对。 Ya mipataypan ako tini nacila kami tini ya 扁扁的, petelak, petelak san. Pakpak, pakpakay hanam. Pafoling. 我们叫国语叫银合欢没有错啦。 银合欢。 它的那个字是扁扁的，有没有？扁扁的。 小白老师怎么拼？ 啊，我们叫 FA FO FO LING 啊，LING 是不是？ 对了，现在对了。 是吗？ 哎，fafoling。 对啊，国语叫做银合欢吧。 银合欢啊。好。 因为以前呢，我小时候跟那个外婆啊去放牛的时候，是。我阿拉好叫那个呀，嫩叶你那个，那个外婆就给它采下来就煮汤啊。 哦。 就可以了。 它的树， 绿色那个怎么可以煮汤？ 欢，银合欢。 它的那个籽很臭呢，它的籽是黑色的，跟西瓜的籽差不多。 对，对，对，对，差不多。 那个不能吃啊， 那个都拿来喂猪啦。 那个可以拿来做手工艺，它的籽因为很硬。 对，对，对。 那个银合欢，对。 中间，银合欢的。 那个是喂猪的吧，不是给人吃的，小白老师。 啊，我们吃过了，我们吃过。 哦，这个吗？ 喂猪啦，喂猪用的啦。 啊，是这个吗？有可能啦。 猪可以吃。 Afas to kakaenen no fafoy. 这个时候才这么说啦，以前没有可以吃的啊。 Patoor ho kako. 嗨，嗨，王老师，嗨，处长。 Ora, ira 银合欢 haw. Adihay i lotok ko mahaenay a kilang. Ora papah nira i o sapakaen to fafoy itiya ho. 哦。 Caay katangtangen pasimantaan pakaen ko fafoy. Ora tefi' nira haw, 就是它的豆荚。 对。 Ano mangta' ho, 绿色 kora heci nora o tefi' han no niyam. 这那个豆荚都叫 tefi' 了。 对，对。 Tefi' han niyam kona matiniay kilang. Oya heci nira haw 豆荚, ano mangta' o 绿色的是可以吃。 对啊。 可以吃。Ano ma'icang to haw, ko'eding to嘛，那个是不能吃了。 哦。 Kilang, ora tapangan niya a kilang haw, fangcalay malokasoy. Matiniay kilang. Malikatay. Hay, fangcal, ano ma'icang haw, kahemaw, malikat ko likat nira. Han han ako a patoor. 好，谢谢翁老师。OK。 Fafoling。 好，谢谢各位老师。Mata'os to ko toki no mita haw. Nanay, ira ko 长官 no mita tayniay. 在房间。对啊。 希望请他来说几句话，鼓励我们这个团队。 谢谢了哈，这个能够参与你们的讨论，实在是一件享受的事情哈。 谢谢。 听你们这样讨论那个菜，讲结在树上的，讲水里的，讲田埂之间的，或讲湿地的，然后又讲到潮间带的这些植物，对我来讲是一种学习了哈，更深一层的学习。我真的很感谢。我还跟黄先生讲说，希望有机会跟大家能够见面。那就你们这样的讨论形式，我希望能够礼拜一，下个礼拜一还能够参与讨论，多了解各位，然后看看后面我们怎么样来进一步协助各位，大概是这样想了哈。谢谢各位，然后也辛苦各位了。Hatira kiya sowal kira。 好，谢谢，谢谢。 谢谢副座。 是，谢谢，谢谢，谢谢。 Nanay, kita o Kina i calay haw i, 我非常感谢你们的参与, pakayni to dateng hananay haw i. Nanay, 我们下个礼拜，我们仍然把这样的一个时间，我们很把握的，来互相来提供有关乎这个我们过去阿美族的这个菜类 han ako a paini. Aray han ako a paini, ci 李老师, ira ko sapaini iso? 李老师啊。 吴老师， 吴老师。 Hay, hay. Tada miaray ko anini a tayaan ira ko 副主委 nita mikapot kina kalalicay no mita i calay haw. Nanay niyan a demak rarid asan kita a mikapot. Na ano cila a lipay, 的 礼拜一 a tayaan haw, itoay to ki a sasowal kita i calay haw. Pananawen to ko sasowalen no mita haw, tatahenay adihay ko makalalicayan no mita a dateng ano cila a lipay haw. Itini no mako. 好，李老师。